Dumelani, libito lami nginguPoppy, ngikhuluma Siphuthi, ngihlala ePhuthini. Masambe siyeni emgidini wabaphuthi. Nake nawubona umgidi wabaphuthi? Mfazi ohamba zemzini akho, thwala nantsi iqhiya, ubhinqe nejermani, ucace uba wendele ebaphuthini. Bafazi, ndingelo ndincedise ngantoni? Yhu, lixesha lofikela, ufika sesigqiba. Okay ke, mandincamle inyama, ndive uba ityiwe iyavakala. Mana ba usegqithi wena. Bafana, hambiselani ootata ukutya, nibaphathele neepleyiti namacephe va. Bomama, nityile? Oh hayi, ndiyabona uba nirayithi. Yho, hayi ke nam mandichophe. Yho hayi, niphekile mampho, niphuma izandla sana. Khani niphinde napha enyameni. Amabele ona shema amadodakazi am. Uphuma kwethetini sangena tshwa ngumqombothi. Ndathi ndisabeka phantsi umqombothi uba ndizawungena kwibhiya, ndabizwa. Poppy, ambokha amanzi emthonjeni nabanye abafazana. Iiteps zalapha ephuthini zoma kere xa lingananga. Funeke siyokha amanzi ngapha emthonjeni. Ewe kaloku nina nizawuthwala, mna ndizanifota. Wow, awunamaqhingana Poppy. Dabs, khandithelele inqodi, ndizothi gungqu kamnandi, ndigodole emthonjeni. Yho hayi ke kamnandi, niyayazi inqodi ayilibazisi. Ndivuke ngeevidiyo zam ndixhentsa kuFacebook. Yho hayi sana, abaphuthi bawushaya umgidi. Poppy uthi ngamani ngabeSuthu? Hayi, ngabaphuthi. For Baphuthi history and language, join my Instagram close friends. Link in bio. Only on The Poppy Show.